Ini adalah OTG card reader. Selamat datang di unboxing Berry. Oke, ini paket gua habis dapatnya kemarin ya. Sekarang gua unboxing. Jadi ini adalah card reader, bisa kalian masukin ke HP. Kita unboxingnya. Ini gua beli dengan harga 21.000 udah sama ongkir. Ini barangnya sebentar apa terus. Oke, ini barangnya. Jadi di sini ini OTG controller ini bisa ke HP. Ini gue pesen warna hijau ya. Ini gue pesen warna hijau. Di sini bisa masukin memori. Di sini ada lubang memori. Ini dengan lubang memori. Nah, ini gue nggak tahu lubang. Ini mungkin membuat yang gede ya, card reader. Terus ini colokan untuk ke PC atau laptop. Ini untuk HP yang kayak gini. Sebenarnya nggak terlalu penting, cuman penting. What the fuck? Gimana ya? Nah, dimasukin gini. Ntar memorinya taruh sini. Jadi misalkan lo ngerekamnya di sini pakai memori, terus mau edit di sini, mau edit di HP, bisa langsung, nggak usah ribet-ribet pakai OTG card reader tambah ini. Ini gue beli di Lazada dengan harga 21.000 sama ongkir ya. Nah, unboxingnya begini. Jika kalian suka dengan video ini, bisa like, komen di bawah, dan subscribe. Bye.